Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Матысь аръёсы Россия армиын шӧдскымонэсь выльдӥськонъёс ортчозы. Нырысь ик со герӟаськемын пыӵал но ожгар тӥрлыкез выльдонэн. Та ужын валтӥсь инты басьтоз «Калашников» концерн но. Огъя таӵе йылпумъянъёс лэсьтыны луэ Россилэн азьмуртэз Владимир Путин Ижкаре вуылэм бере. Кыӵе выльдӥськонъёс витё Ижкарысь оборонъя предприятиосты, тодӥз Юргис Алексеев. Ижкарысь оборонъя предприятиос секыт югдуре вуэмын вал ке но, выль тӥрлык кылдытон ласянь ужъёс ноку ӧз дугдылэ. Владимир Путин ваньзэ сое ас синмыныз адӟиз. Куд-ог пыӵал тӥрлыкъёсын нимысьтыз тунсыкъяськиз, кылсярысь, Ярыгинлэн пистолетэныз. Президент верамъя, матысь аръёсы бадӟым саклык висъяськоз сухопутной войскоосты ожгар тӥрлыкъёсын выльдонлы. Пыӵал тӥрлык сяна, Ижкарысь заводъёс туннэ трос мар ӵектыны быгато. Президентэз ожгарчиос понна кылдытэм нимысьтыз экипировкаен тодматӥзы. Со ГЛОНАСС сӧзнэтэн, GPS-эн, нимысьтыз ожгар тӥрлыкен узырмытэмын. Озьы ик ожгарчилэн тазалыкез сярысь но ивортон сётэ. Ар пумозь концерн «Калашниковлэн» бурд улаз пыроз Ижкарысь «Нити-Прогресс» но. Владимир Путин та предприятиын поттӥськись туала техникаез но дунъяз. Та танклы укшась робот трос ыштонъёслэсь утьыны быгатэ. Это средство, которое способно поражать какие-то цели, не входя непосредственно в соприкосновение, в огневой контакт. Наша разработка. Наша полностью разработка, вот вы, прямо ваши конструкторы, всё. Именно наши конструкторы от начала и до конца, наша разработка, наша математика, наше серийное производство. Концернэз кылдытонлэн пайдалыкез пусйымон. Нырысь ик со конструкторъёслэсь кужымзэс огазея, нош со трос луонлыкъёс усьтэ. Концерн будет многопрофильным, и в этом будет его сила, в этом будет его возможность работать как на рынке гражданского оружия, боевого оружия, оптических средств, боеприпасов и высокоточного оружия. Вераны кулэ, концерн али гинэ кылдӥз ке но, заказъёс вань ни. Россия армия асьме дорын поттӥськись «Вихрь-1» нимо высокоточной ракетаосты басьтэ. Владимир Путин заводын тыршись егит тэнерчиосын но пумиськылӥз. Егитъёсты сюлмаськытӥсь юанъёс пӧлысь одӥгез валтӥсез предприятилы заказъёсын герӟаськемын вал. То, что заказы будут, сомнений нет. У вас же не только стрелковое и высокоточное оружие, поле боя. И поэтому здесь проблем не будет с заказом. Это имея в виду, что заложены очень большие средства на гособоронзаказ. Ну, не переживайте. Производствое вуылэмез бере Владимир Путин оборонзаказэз быдэсъянлы сӥзем кенешон ортчытӥз. Президент верамъя, та ужлы 3 триллион манет коньдон висъяны чакламын. Озьыен, шӧдскымонэсь выльдӥськонъёс луозы. Пыӵал тӥрлык, ожгар техника поттон удысын тыршись предприятиосты концерн «Калашникова» огазеян озьыен пайдалыкен берытске. Выль заказъёс кылдозы, ужан интыос кылдозы, соин валче уждун но йылоз. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Владимир Путин шаерамы вуылӥз ожгар тӥрлык поттӥсьёслэн нуналзы азьын. Со туэ кыкетӥзэ гинэ пусйиське ай. Толон Ижкарын праздник кутскиз Свято-Михайловской соборын вӧсяськонэн. Нош собере ужрадъёс азьланьтӥськизы Эшъяськон юртын. Пыӵал тӥрлык поттӥсьлэн нуналэзлы сӥзьыса Эшъяськон юртлэн фойеяз Ижкарысь предприятиосын поттӥськись ожгар тӥрлыклэн выставка ужаз. Асьме дорысь пыӵал тӥрлыкъёс сярысь котькытын тодо, соин ик ужрадэ кунгож сьӧрысь но куноос вуизы. Нош сӥё-дано ужрадэ ӧтемын вал предприятиосысь устоосыз ужасьёс, ветеранъёс, кивалтӥсьёс. Соосты ӟечкыланы вуылӥзы элькун кивалтӥсьёс. Праздник улсын «Калашников» концернысь устооссэ, ужасьёсты кун данъетъёсын пусйизы. Выль дышетскон арын выль воштӥськонъёс. Удмурт кун университетысь удмурт филологи факультетлы туэ 25 гинэ бюджет инты висъямын. Та югдур татысь дышетӥсьёсты сюлмаськытэ. Табере пӧртэм ӧръёсъя группаосты усьтон интые соослы быръёно луоз. Луиз ни англи, финн, венгер яке выль технологиос удысъя студентъёсын дышетон. Та шуг-секытъёс выжо дышетӥсьёс вылэ но. Студентъёслэсь лыдзэс кулэсто, озьыен ӧжытгес кылё часъёс. Валтӥсь тодосчиос, дышетӥсьёс мукет удысъёсы кошко. Туннэ система, мон шуысал, со шуг учыре пуктэ национальной факультетъёсты. Но шумпоттытэ соиз, ми доры лыкто на зэмзэ но удмурт кылын тунсыкъяськись студентъёс, соос экзаменъёс вакытэ возьматӥзы муресь тодон-валанъёс. Нюлэс удысъя егит тодосчиослэн 13-тӥез калык куспо конференцизы азьланьтӥське. Тодады вайтом, ужрад усьтӥськиз Ижкарысь удмурт гурт удысъя академиын. Нюлэсчиос но тодосчиос вуылӥзы ни Ува лесничествое. Толон ужрад азьланьтӥськиз Можга нюлэс возёсын. Ошмес со шаер понна. Сыӵе ӧтён улсын туэ радъяське нюлэсчиослэн калыккуспо конференцизы. Ужрадэ пырисько Россиысь пӧртэм улосъёсысь но кунгож сьӧрысь 60-лэсь уно тодосчиос. Кенешонъёс, пумиськонъёс сяна, соос Удмуртиысь лесничествоослэн ужан амалъёсынызы но тодматско. Туннэ уж азьланьтӥськоз Вотка лесничествоын. Урмон висёнэн черлан кык выль учыръёс пусъемын элькунамы. Алнаш ёросысь одӥгаз гурт возёсын чер шараяськиз ошаклэн, нош Красногорск улосын — пунылэн. Алнаш но Красногорск ёросъёсын, кыказ ик ёросъёсын ватсаса вакцинация ортчытэмын. Озьы туннэ урмон висёнэн черлан 70 пала учыръёс пусъемын ни шаерамы. Чер вӧлмон учыръёс йылэмен, солэсь утиськонъя ужрадъёслэн кулэлыксы эшшо но лэчытгес. Пудоос пӧлын прививкаос пуктылон кулэезъя радъямын ни. Табере кыр пӧйшуръёс пӧлын но иммунизация ортчытэмын луоз. Вуоно арын нюлэсъёсы ӝыны миллион доза вакцина тырыны чакламын. Кияса ёрос дано улосчизэс сӥлы карыны дасяське. Тодмо суредасьлэн Пётр Кривоноговлэн вордскем нуналэзлы сӥзьыса, ёросысь солэсь нимзэ нуллӥсь музейын адӟытон дасязы. Киясаысь музейын Пётр Кривоноговлэн 105 суредъёсыз утисько. Соос карандашен, акварелен быдэсъямын. Вань сыӵеосыз но, кудъёссэ художник бадӟым ож вакытэ эгырен суредаз. Вераны кулэ, суредъёсыз пӧлысь тужгес но тодмоезлы, «Быдӟым Вормонлы» сӥзем ужезлы туэ 65 ар тырме. Солэн подлинникез утиське кунысьтымы ожгар кужымъёслэн музеязы. Та ужез понна Пётр Александрович Кривоноговлы сётэмын вал Сталинской государственной премия, и со сяна милям сыӵе бадӟым звание пусъемын нокинэ ӧй на вал. И соин ик ми туж данъяськиськом, милям сыӵе бадӟым суредась, художник, баталистмы вал шуыса. Туннэ «Арфа» галереяын «Ижевск в объективе» фотоадӟытон усьтӥськоз. Сое дасяз элькунысь йӧскалык лыдӟиськонни. Адӟытонэз радъяны кичӧлтонэн потӥз «Ижевская летопись» огазеяськон. Отын пӧртэм туспуктылӥсьёслэн ужъёссы возьматӥськозы. Туспуктэмъёссэс возьматыны поттӥзы фотографъёс Павел Иванов, Сергей Ланье, Наталья Ончукова, Николай Пономарёв, Денис Вахрушев, Алёна Нелюбина но мукетъёсыз. Таин туннэ ӵукна понна ваньмыз. Ӟеч луэ, ӟеч нунал.